produk itu kiba kuat so lang kiba kuat itu so lang mah dan kiba itu gini so lang kiba lah kuat so lang utamai itu lah jan i dan kiba i ro dah nu berkuat so lang itu bun kiba kuat so lang utamai kuat utamai ngan so ra evi kayaknya ini bedang temai dah si sepak tengkah si bitor si pau kuat gini dan kiba orang yang apa pidiram pelat lah iba dan pidiram pelat soalang dah mulai angum noi pi ngan ai pi seperti kebahagiaan kayaknya pi kayak begitu sapedam satat solehi penengkam himapi dan pi orang uram pelat dengan sa ai pi kador Sanspa Shiborti. Shiborti Sanspa. Hai. Dan IP Sanspa tengkah Shiborti. Ini orang Sanspa tengkah Shiborti rupinai. Hendak saya kap saya tat hi. Dan IP lebih kuat IP habis order yang Mangan pengkai IP Sanspa tengkah dengan Shiborti. Shiborti tapi pinang mentat dan penongkam kita. Kak dek wayu hendai ladang i pentrengi stuk kam dek kam besok ban that ban pedam ban kap dah lebih kuat susufun ngah man pen order ngan pen kai kenang kam ta jong fi. Morning everyone, welcome back my YouTube channel. Ngapoi biam ta syuat nyang lang badap stang dah ka stang dah gila wait senang adap tanda kilo nang ni jerong belum selai rem ki am i kelong kumno kwak nyang leng sentur kendiat i ngilik swak nyang leng mentah sedap hadin kat tu kat ni puar klempoi swak nyang leng pelok entah di puar bah puar telan rutam entah dang di jerong lum nang ne mno hak ban hiar ten parking nam tak itu ki bompat jupoi ki aktif wa nyang leng kat nu ka jingai nanti na parking hak ban jai kecap ngba hapo arpu minit ban hiar ban kiu ta ka song ki jing klan jong ki ban jai hak ban hiar sadu stage nang jong ki la mi iban pe ko ru kalong kumno yang itong dikilo sudah. Teh ngandet kuai nam tas tie. Ala ban sa tu kesngi. Ada besar lupa. Teh kuai tie saya pej sin continue ban pej. Pe entah sini kum lo kan long. Nyet jing jok dok ngan stop. Nyelej. Pe kelenti. Condition jing kelenti mah. Entah itu ki bompat cupoi sini. Kelong kum ne kelenti. Banjat nomor kedai kelenti be masih deh saya pej kenal pos nomor mentah kesengi kedai kesengi suti buat kikun kesenang warna den empat ya lak banwan lang saya warna den mana ya nomor we deh continue ban pej dalam pos ya banjat kini kelenti kibakaru haram kumneru kidan kibentah kibabah kidan kibentah kibah long khorok haram ni nam tai tu ki bompat tipoi sawak nyang lain ki bakwa bantep kene kade kodon hab dan jat nam liam khar mer ki kwa bantep kene chika sabu collection kade hakle dam plang sa ti shrum kade dam plang sa ti shrum ne dang jingai ban jat fiat semin dam hab ban jat nam plang condition kalau ngat cakap pe kiding si kiding klaus dah pe kiding popun cak ding ni la ban yo nanti kalau kum ni ban ya sha dusti tu kelenti kiba kam da jenjar hi ban ja ta nomor ba gudi gi cakap ki baki ba ki wan kai te mentah ki sha ban wan sne de tong ki nong khwai ban wan kai ki khang cakap ikai kakang mentah sini
đây như cái bạc khoai từng dài bết kirawan babun hibawan hibawan deh ini nomor kirawan dan leduk bompat dan kecikak sangkai ngepoi bit baro leduk mensuah poi kena kecikak dah itu bakwa banuan sangkai itu kadang kang pai ba sini tempat syak banuan kai markidon ki ngamtip dekat ikadau ki kang riki kang telak no la arbanai lai benai ki la kang sini bisa banuan kai lai tangi kirawan babun kiawan hi marba kade kecikak kwai hi minta kecikak sangkai kakang nak banwan ya saya kendo ifi poi subit nah nasa pun isu ifi ke tiru ini rugi soalang pak barok ki soalang mah perlok beri kini kisah dong ba barok kisah ki di kiba barok kisah lang kiba dak dok halut ndai kidan lagi cai so soalang dan lagi jong cai so maka dok ha ka bam pha nonton ba di soalang bubun ha kini kucing ongi soalang hadem mah ni badi tong badi gini soalang barok kadok ha kadai lut ndai kidan lagi cai so kini so kiba kadok ha ka bam kiba tip hi kibam tip pata sinong buat bak tong badi gini soalang tong badi gini soalang barok kadok ha kadai ndai barok kamta ndai tam soalang barang mai mah bubun ki ong buyok but mai soalang ta kadok ha kadai ba em soalang berbor am berlok sengap ngan sebetai fi ngan betai ba unum skip kene video tip bakom nu soalang bedai ba bat finong kam menlek kom nu soalang bapinjo kadok nyahap ban ai kidan kiskinja dawai nyahap ban ai tu nyahap ban kom nu ban semari tong kitu ki belah jumlien kitip kom nu ban semari soalang le nang ban semar mo fi meneh san sepak tekan ai seperti saya semar hi hantai sestip kat nu gijing nya kenduk habis semari soalang lebih nang musmar long le na fi malkit dusan sepak tekan ban finang kaj stom la tong kitu ki belah tip nang ndai ka hai ki tu ki bompat tip kom nu ban semar soalang amdai tong busu kaj kum to su pura siyeng kwai na lalong ndai pihak ban tip barok ki jai sok ki don barok ki sok tip bet kini ki jai sok ki don bet kiba kadok kha kadai bat ubam dai kum sok rai tong lap nong sok rai tong lap ban yo sok rai tong balai dok kha bat kibam dai dok kha ngi bu ki sok ki don arjat dia kata badai dok kha bat bam dai dok kha bengi ki la dawai bat bu kham dawai ki sok ki balak smak bi ha kita pintar square berlok nang ade kisah kini ti kisok ki dia babha ki badai dok ha di siam kana ki dor ki ba kham bit dor nong nas pun ie fi ma sore tong kila ban yo bakat no dor ai direm mas ai fi kador mbah aspa tingkah si bitor sore tong minta sore tong badang kemai wan simno as IP kador aspa tengkah kumjuru soyong baru cek sok mah kidon dek bedai dok ha bat kibam dai dok ha ta perlo khusus tu berem long kumno batat long kumno bat ban sumari kini kisok ban penek bah bakin num sneo kidon kumno ya kabut ingi kumno bangin sumar ki bat kumno ban kan semak bu u barok ki cek sok nyahap ban ai kidon ki dawai nang bakin num sneo lebih kuat perok sawan daladi hadukan jonga nasubu ifi ya ka inti kumno ban yat sedukan ban poi bat bapinyo ru igi sok ki arjinar perlok sawan hane kedukan ki jonga nasubu ifi ya kelenti bal lebih kuat ki sok badi original baik baru ki jat sok ikine nasubu ifi kan dia nasa IP ki jat sok babha
Bat ikini so nak tak dek striker. Pinjak direct baik tong nak kedukan cok NPT. Pinjak kisok ki babha. Bat honde tong borok ki babha. Hila ru pinjak kisok. Lok ni di original. Beden dukan cok NPT soklat pinjak kini. Tiba nak tak striker kumne mah. Tas ni ko biang he. Sini silang dan bi tes dan pas amit bi tigla dan jari am. Ni video. Bi tu kejar. Dia dah kah kita perlu. Gua begini gijar sablok ha bang gua biang he. Jurang dan simita bekas ngur. Kok sedang khwai na. Tiwe kan baru ban ring video ngakhwai soalang ti khwai kamlong hi berabor. Di question soalang ti khwai kon kong baik ngan khwai. Baik mentang ngan khwai nak soal retong. Baik ini di soal retong original mah perlu. Amde tu di soal retong berok kan tak dak. Tip kini ni dah tip kita kena warna. Kino bade jat so maridon jat ding. Mah. Kumul IP jat ding bekas dok kha kabam so lang ni kisok retong ni kini kena kijat borok kidan kijat kiba kabam kedok dan kijat kisok kiba kedok kambam pulang baik dengan kawan satu mari tu spot mengaju setenat ban khwai dia dok kha kiba he nampak dia ban pesat masih dan kawan khwai syang asap pesat masih pasal sypang yang khwai sok yang khwai sok retong sok yang sok lang entah sini sini khwai sok yang phải mà sok yang bật không trong một bờ đi bờ đằng em tên nằm dọ pro tập po đi bấm tas nem đi bật không lắm khwai di sini con ba pro pilih khwai sini pihak ban besar wah nomor kini ke ayam IP kalau dia ke ayam ban khwai so nomor balai dah khwai so mentapor nang ayam so lang wi mentapor so retong ulakun so yang ulakun henry nomor kade ke ayam balai ngong nomor ba ka mentah uslap ulak sange kisin sange uslap mud da pipsa jing ba mah nang pi ba pipsa kini jing ba mah pipsa kincas sok ne pisah iki jeng ba ma pisah la nek kan kunum kunum ket syu ta daw la pi khwai mi tapor am pisah sok pisah kini jeng ba la nek ta daw nyap ban wan khwai la pi kini benai oi pi benai pula dap kadang nomor balik nomor pisah baik mi tapor perlak la pi kwa ba pen tai do am tapor li la nek kat ba pisah tikso kin jok bambat ke dok lang di tapor liur kakit nak natang kakit nak poi he nak kakit nak ni mi jok dok ba kadang mentapor hidung kamban besar dah kelap sam tu song kita jaka boleh juben melin nanti pelong mnoh ni nomor bah ngadang yo besar dang tang armit armit nawan besar mbak arsngi dah sya berbar kadai bendaj di kasngi bakadaj dok dah tusin bangwan hang ni ada besar kembalai sngi dengan sawan khwai hadin dia minta tengah nomor baki khun ki yo stima ki kwa ban kai ban khwai sampai sibit kinya wan kamadin kadang kwa ni lam kai ki sini normal ya kwa ban poi sini sampai sibit pelak long no ngi sin mengila wan besar ta ini yo dok baik nanti kidon ke pelak ke bawah nus boleh ki ong ba ki kam yo dok maka wan sao na kendau tak bandai ke krusar sak siap dan ngai entas ni kena poi sao dah dak poi sao tu ujin cara pelak tu sore tong ni tu pelak ki sore tong sampai te kan ong wah boleh lem tu
Trek. Pergi tak tu. Ha? Tak tu lagi jeng bam nak mana? Pergi pang perok dong no. Di kelab pergi tu nyan. Dalam awang artili sore tong. Kelab pergi. Nyai kan biang tas ni. Ai mendai pergi untuk mula. Wi kwang sini so yang apik biang dong no pai par udang ki biang ne. Ai. Isu atang tu tok nong. Ai. Kenapa menjerang video perlu kan? Semipar perbadak dak mah perlu. Tahu warna rumput. Kurial akhir spot anda itu. Kedok tu ni nak mantap. Bersam mantap mah. Buat anak lembu. Kalau buat ada tu, kalau buat ada, hasil ni, pasang di kamera, hasil ni pelak, ya, namun kalau buat mana kencang, tidak buat, hasil ni banyak leng, buat sekarang tu dah. Di kamret mungkin ada di pas ni. Lại lại cái đó berat sih đại sợ dòng hành nghe là như thế đi khá sao beriu apa di khá sao buat itu tak dengan kuang di sini kedanya isu terkangi isu tuh kam sebak stay ya hap yo im biang im sang tu njap mai ka umru kam sengurha karit keher pelak sisa berapa redap itu ne badan switch kiu sendang ba lai phut ne sau phut ko terla basah keher pelak tak dah kedok kam kiu dok hera jendong pelak tak ni alang ketik baru lah ya tadi kamu lu seneng nak ketik sudah dah berbuar ni dadap nadu nilai yo sai ketik ni yo sai ketik haduh ni kemud kedok kan lagi bah mentah biasa di sini stampi perlak selilak sedangkan tu buat stong malah udah kelas dong yang mensua ki khoina tin cerong mesti badan pelang ki khoina teh hang tu badan pelang kuat di ko
jeliau mutapat long lum hi kami dulu dah kong lahir sini ndai msyuat kadang perlu dawi khoi not tina jurang kong kadang jeliau ham mutapat lahir perlu kada hodok kam ta chu sini la na shwanyang lang sekawai ru bah kinong khangjar kinong berjar kada iyo alat nomor bah duna kinong khoi nomor kadok kala duna pandan jelas kinong khangjar kinong berjar kadok la duna syu ih duna nak khoi bi silang lek krok dong tong ti arngot maki samit bi idat do hir maki ru i tong tejar te dum step lo ka umru ba kam sngur har kom mustap dah kam sngur metal anong jngut jendong la jendong ha min shua lok tau ti chika bang ning ta lompat kuai jemleu hom do skai jrong kita buat layu thai tong kadang tu sirum poi shua ke dan dak khar dei kita tak tahu sebenarnya kenapa boleh pelajari apa ifi kita di apa dei kentong shua lok dau am bai ngi fi ti mau mah mau pi cuma fi am baulut bro itu kena berbuat dah dapat pi halu ti fi am temar teng puma apa kada pun dah dapat itu kada kadang di fish at sekali sekali terus nanti apa itu di long sama kendo kan suang ti bukan kendo di mat mau hiang kendo nanti misua kadi sekaba ni khwai minta pat tolong jurang lu berkelak cengai ampi fish di siang lah la RJ perlu pejas benang dum melengan senang penjur slap sedang jauh slap kodok rekam daj tak pun song sini menela syak sengi kita syak slap te bahang het nak ngin raing la rai bangin denno mereka ni kapung ni kam ler syu mta ko umru kala nang sao kiu ko ndet kala nang kiu doi ka te kam nong sao ko đi là đào bao chỉnh rít bọn trong ko chỉnh sao trong ko cầm đại đọ này chứ cả lawan besar tu sengi dari ka dok kam raj ka daw ngi rai ngi phat no nang ne klok se kenduk pak wi bio ngate ngam lali em tas ngi dan kipori ki bro un pai hedukan desa ya ne no sakha pi gede hang ne bukan pi marta kene kedukan bedijah ne sembun lap ne kedukan gede ne bukan lempong ne ini ru awak